neo kot mising en ketikab karisiek ak biik cheboisien mwanik, kibagengeit notok nebo Energy Regulatory, noton ko kibagenge noton nebo EPRA, tetutik choton chebo komonut, noton nebo kanabtaet anan kachuchuketab olyetab mwanik en emetab Kenya. Nito kowendi koiku olyetab petrol silingisiek 199, ak olyet noton newendi koboisie mising en komoswek choton cheboto Nairobi. Kachobwech logoiyondoniton en koindo sirindenyon noton ko Daisy Langat kotinygei ak kibagengeit noton nebo Energy Regulatory and Petroleum Authority. Kakobarasta kibagengeit netelelchin aldaet nebo mwanik en emoni noton ko EPRA alyet nelel nebo mwanik en emet komugul netaugei en kembout nebo betutab raini kosubkei ak report nekaimong ak konde siyet Director General nebo EPRA Daniel Kiptoo. Kosubkei ak olyonoton nelel ko mwanik chebo Super Petrol kokakibos en silingisiek 7 ak sentisiek 21, ole mwanik chebo diesel kokakibos en silingisiek 5 ak sentisiek 9. Mwanik chebo tait kokakibos en silingisiek 4 ak sentisiek 49 en litait agetugul. Alyet nebo mwanik chebo petrol chekiibu kobwa emoni kokimuch kotesak en koitet nebo 5.6 en bogol kong'eten arawet netai nebo Januar akoi arawet nebo oeng. Mwanik chebo petrol kokichuchuchak en koitet nebo 0.76 en bogol kong'eten arawet netai akoi arawet nebo oeng. Niton ko kergei ak dolaisiek 722.49 en koitosiek chebo cubic meters. En kasaratan mwanik chebo petrol en county nebo Nairobi kialdo silingisiek 199 ak sentisiek 15, ole mwanik chebo diesel kialdo silingisiek 190.38, ole kasaratan mwanik chebo tait kialdo silingisiek 188 ak sentisiek 74. Daisy Langat, Nenyon TV.